Senegal milli takımı, Afrika Uluslar Kupası kadrosunu açıkladı. Galatasaray'ın sol beki İsmail Jakobs açıklanan kadroda yer aldı. Öte yandan Samsunspor forması giyen Cherif Ndiaye de Senegal kadrosuna çağrıldı. Fas'ın kadrosunda şu futbolcular yer alıyor: kaleciler, Edouard Mendy, Morido, Yehvan Diouf, defanslar, Kalidou Koulibaly, Moussa Niakhaté, Malik Diouf, Krépin Diatta, İsmail Jakobs, Antoine Mendy, Abdoulaye Seck, Ilay Camara, orta sahalar, Idrissa Gana Gueye, Lamine Camara, Habib Diarra, Pape Gueye, Pape Matar Sarr, Pathé, hücumcular, Sadio Mane, Nicolas Jackson, İsmail Sarr, Boulaye Dia, Cherif Ndiaye, Iliman Ndiaye, Habib Diallo, İbrahim Mey, Cheikh Sabali, Assane Diao.